Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini May ni 3 zinglam thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 3 zinglam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Tedim peng ah ZRA le CNA karlak kah awknak a suak sal. Manipur ih um Myanmar raltlan pawl an kuat tlung. Monywa le Chaung U ah April thla sung ih ralhrang nunnak liam minung 23 an um. Minchian khuapi sung nisa ruangah meikang a suak ih mipi cennak inn 10 a kangral. Yisa cu Chaung U le Minmu ih ralhrang pawl mipi kilhimtu lam in an va kap. Kawkareih tualsungmi pawl ralkhamnak ih hman an duh ruangah ralhrang in kir dingin an theihter, tiah mipi ralkap lam cun an sim. Paletwa peng ah Bangladesh ihsin ra Rakhine mipi pawl umnak tuahsak dingin AA in tualsung mipi pawl theihternak an neih thu pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Tedim peng ah CNA le ZRA karlak kah awknak a suak sal. Chin ramkulh Tedim peng Keizang khua le Muizawl khua karlak ah mizan May ni 2 zanlam ah CNA le ZRA karlak kah awknak a suak bet tiin tualsungmi pawl cun an sim. May ni 1 khalah Tedim peng Laitui khua kiangah Chin mipi hriamkai pawl kom CNA le ZRA karlak ah kah awknak a rak suak zo. A hmaisa an rak kah awknak kiangkap thotho ah an kap aw sal. CNA in kah awknak suak dingin an cok tho ih a karlak ah ZRA in an rak kapmi a si tiin tualsungmi pawl cun an sim. CNA le ZRA karlak ih kah awknak suak betmi sungah nunnak liam le hriamhma ngah an um le um lo nemhnget thei a si hrih lo. May ni 1 ni ih an rak kap awknak ah CNA ralkap pakhat a nunnak a liam zo. 2024 May thla sungah Tedim peng Laitui khua kiangkap ah CNA le ZRA karlak kah awknak a suak ṭheu. PDF Zoland telnak Chin unau pawl kom cun CNA in ramri lan ih kah awknak suakter lo dingah theihternak an nei. Chin ramkulh sung ih ummi Chin hriamkai pawl kom in Sakei ramṭhen le Chin ramkulh ramri ih um Tedim khuapi la thei dingin hriamkai khat le khat karlak ah zuam awknak a um rero. 2024 kum thawk lamah Tedim peng sung ih um palik le ralhrang komkhawm ih buk an khuarnak sakhan cu mipi ralkap lam in an rak la thei zo. Tui dinhmun ah Tedim khuapi zaten la thei dingin CNA, CNF ih hohami Chinland Council pawl kom ralkap 200 leng lo in May ni 1 ah Tedim khuapi ihsin peng 15 hlatnak hmun ah umhmun an khuar. Cuih hleiah Chin unau pawl kom lam khal in Tedim khuapi la thei dingin caan rei zet timlamnak an nei zo ih Tedim khuapi an lak hlanah Chin hriamkai pawl kom karlak ih thubuai pawl tifel hmaisat an tum tiin Mindat mipi kilhimtu pawl kom ih thurel theinak ṭuanvo neitu Ku Yaw Man cun a sim. April ni 17 ihsin PDF Zoland in Tedim khuapi la thei dingin zatek 90 timlamnak an rak neih zo ruangah bawm awk a ṭul a si len kan lo sim than sal ding tiin CNF hnenah theihternak an nei. Tui dinhmun ah CNA lam in Tedim khuapi la tum in ralkap tam zet an ra thleng zo ih mipi hriamkai pawl kom karlak ih buainak suak bet lo dingin thurelnak an nei thu Ku Yaw Man cun a sim. Chin unau pawl kom cun CNA, CNF in Hakha le Thantlang lam ih khuapi laknak pawl ngai thupi dingah le a ṭul a si len Chin unau pawl kom in kan lo bawm ding tiin ca an suah. Cuti si lo ih CNA, CNF in mai hmun ram lo ih ralrelnak an neih tum vivo a si len Chin unau pawl kom in lehrulnak kan pe ding tiin an casuahmi sungah an ngan tel. Manipur ramkulh ih um Myanmar raltlan pawl an kuat tlung sal. 2021 ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ruangih India ram ih tlan Myanmar mi minung 38 hrawng cu a voikhatnak hrang May ni 2 ah an kuat kir sal tiin Manipur ramkulh Wenci Biren Singh cun a sim. Ralhrang le AA karlak ih suakmi kah awknak ruangih raltlan pawl an mai hmun ram cio ih kuat kir sal dingin ni reipi an tlai tiin Reuters thuthang cun an tarlang. Myanmar ram ihsin Manipur ramkulh ah dan lo ih tlanlut pawl thleidan nei loin an kuat kir salmi a si ih dan lo ih ralut pawl cu kan kuat kir bet vivo ding tiin Manipur ramkulh Wenci cun a sim. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnuah minung tam zet ramri pah tlangin India ram ah an lut ih tuvekin ral an ra tlanmi cu India ram hrangih a him lo ruangah ramri kulhnak tuah ding le visa ṭul lo ih fehsuak theinak phit dingin India cozah cun an theihter. India Myanmar ramri Chin ramkulh Rihkhawdar le Zokhawthar lamah cun May ni 1 ihsin ramri gate ah India cozah lam in dan an khauh ding tiin tualsungmi pawl cun an sim. Tuvekin ramri gate ah dan an khauh ding thuhla cu Assam Rifle ṭuanvo neitu in Mizoram Champhai peng sungih um ṭuanvo neitu pawl le mino hruaitu pawl April ni 13 ih thurelkhawmnak an neih ṭum ah an relmi a si, tiin ramri ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Tui dinhmun ahcun India lam in ramri gate an ong nain a feh sukso pawl zohfelnak an hnget kho, tiah an sim. Chin ramkulh Rihkhawdar ihsin Zokhawthar lam ih tlawngkai pawl in harsatnak an tong ih ei in lam khalah buainak a um thu thei a si. Rih le Zokhawthar ramri gate cu April ni 17 ah India lam in an khar ih April ni 22 ah an rak on salmi a si. India Myanmar ramri ah visa ṭul lo ih feh theinak FMR titawp dingin India cozah cun February thla ah thu an rak relcat zo nain Mizoram cozah cun an thurelcatmi an pompi lo. India Myanmar ramri ih ummi Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khuapi cu 2023 November ni 14 ah Chin hriamkai pawl kom ṭangtlang in an rak la thei. Monywa le Chaung U ah April thla sungih ralhrang nunnak liam minung 23 an um. Sagaing ramṭhen Monywa peng le Chaung U peng sungah April thla ih kah awknak ruangih ralhrang nunnak liam minung 23 an um thu Monywa peng mipi kilhimtu lam cun May ni 1 ah ca an rak suah. April ni 1 ihsin April ni 30 tiang thla khat sungah mipi hriamkai pawl kom in ralhrang an va kapnak ih ralhrang nunnak liam pawl an si, tiin Monywa thlanglam PDF ṭuanvo neitu Daung Kayan in Mizzima thuthang ah a sim. Ralhrang lam nunnak liam cazin pawl cu tualsung mipi le mipi ralkap lam ih cazin lakmi sungih ta kan nemhngetmi a si, tiin Daung Kayan cun a sim. Ralhrang le an kut hnuai um Pyusawhti pawl voi nga bom an va puah ih ralthuam tum le ralthuam fate thawn voi nga an va kap thu, kah awknak sungah ralrelnak le mipi ralkap lam in tlunlam thusuak an thlun thu lungrual zet ih kan va kahmi a si, tiah a sim. Kah awknak suakmi ah mipi ralkap pahnih in hriamhma besia an ngah ih tui dinhmun ah tuamhlawm rero lai an si. An nunnak hrang thlaphan ding a um lo thu thei a si. Hi kah awknak pawl hlei ah May ni 1 ni ah Wempang Company ihsin poksuak ralhrang mawtaw panga cu Chaung U peng sungih um Monywa Chaung U lamzin ah mipi kilhimtu lam in bom an rak puah thu, Chaung U peng Yipusa kan kiangah ralhrang pawl an rak kap thu thei a si. Myingyan khuapi sung nisa ruangah meikang a suak ih khuasung inn 10 a kangral. Mandalay ramṭhen Myingyan khuapi sungih nisa le khuahlum ruangah meikang a suak ih khuasung inn 10 a kangral, tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Myingyan khuapi veng pahnih peh awknak ah May ni 2 sun nazi 12 kiangkap ih meikang suakmi a si. Nisa ruangah meikang a suak ih pakhat hnu pakhat a kang kai vivo. Baidasi thun zawng khalah meikang a suak thei, tiin ralrinnak pawl an sim. Meikang ruangah inn 10 a kangral, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Meikang cu minit 30 hrawng a kang man ih meiphal ṭuanvo neitu pawl in meikang an mit thei, tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Myingyan ah April ni 25 ihsin May ni 2 tiang kar khat sungah khuasung ih meikang suak voi li a um zo thu thei a si. Asia ram hmun dangdang le Myanmar ram sung hmun tam sawn ah ni a sa ih Rakhine ramkulh Ponnachuan le Kyauktaw peng ah tualsung mipi pawl in tidai in ding harsatnak an ton thu RFA thuthang ah an sim. Rakhine ramkulh cu ṭhal caan ah nisa le khuahlum a nasa zet ih tuvekin khuahlum caan ih tidai in ding a har ruangah tidai thianghlim lo an in ṭheu. Cumi ihsin tualsung mipi hrekkhat an hardamnak lam a siatsuah. Ponnachuan peng sungih khua hrekkhat ahcun tikhur sungih tidai pawl a kan ruangah innsang pakhat in nikhat ah tipung voi hnih lawng an ngah, tiin Ponnachuan peng hmin tarlan lo tlawmngai hnaṭuan pakhat cun a sim. Khuasung ih ummi tikhur pawl cu khuakhat hrang lawng hisapmi a si. Raltlan an tam ruangah tikhur sungih um ciami tidai a cem ol. Tu ahcun innsang khat in tipung voi hnih lawng an co thei. Khua hrekkhat ahcun tidai a um nawn lo ih khuadang hlapi ah feh in tidai an dil. Tuvek khuahlum laitak ih tidai khopkham lo cu a har zet. Kum tinten tuvek caan ah tidai a har ringring ṭheu nain raltlan an um ruangah harsatnak a um bet, tiah a sim. Cuvek thotho in Kyauktaw peng sungih um khua hrekkhat ah tidai in ding a har, tiin mi bawmtu pawl in RFA thuthang ah an sim. Tualsung mipi pawl cun ralhrang pawl an cangvai ding an phan ruangah khuahmin tarlan an duh lo. Rakhine ramkulh sungih um tualsung mipi pawl in bomnak an ngah mal vivo ih tidai in ding a har ruangah thlaphan um dinhmun a si, tiin UNOCHA in March ni 27 ah ca an suah. Yisacu, Chaung U le Minmu ih ralhrang pawl mipi kilhimtu lam in an va kap. Yisacu, Chaung U le Minmu peng sungih um ralhrang pawl cu kan va kap, tiin tualsung mipi kilhimtu pawl kom lam cun an sim. May ni 2 sun nazi 12 kiangkap ah Magway ramṭhen Yisacu peng Taung U Tadaing check gate ihsin ra ralhrang minung 50 cu Mungin le Tawkeba khua karlak ah bom thawn kan rak kap, tiah Yisacu Pakapha ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Tuvekin mipi lam in ralhrang pawl bom thawn an rak kahnak ah ralhrang lam hriamhma ngah an um, tiin Yisacu Pakapha lam cun an sim. Tuvekin ralhrang pawl mawṭaw thawn bom an rak puahnak ah mipi kilhimtu Yisacu peng Pakapha le Pakukhu pengpi Battalion 9 ṭangtlang ih an rak kahmi a si. May ni 1 sun nazi 11 kiangkap khalah Sagaing ramṭhen Chaung U peng Guepin Taw phungki tlawng ih feh ralhrang pawl cu Monywa Mandalay lamzin par Yipu Sakan kiang ih an um lai ah an va kap ih ralhrang lam hriamhma ngah an um thu mipi kilhimtu ṭuanvo neitu cun a sim. Kawkareik tualsung mipi pawl ralkhamnak ih an hman duh ruangah ralhrang in khuasung ih kir sal dingin an theihter, tiah mipi lam cun an sim. Karen ramkulh Kawkareik khuapi kiangkap ih um tualsungmi raltlan pawl cu ralhrang in khuasung ih kir sal dingin April ni 26 ah khualal pawl fial in an theihter. Thla li lenglo kah awknak suakmi ruangah Kawkareik khuasung ih veng pasarih ihsin inn 600 lenglo a kangral. Ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam thlaknak, ralthuam tum kahsuahnak le drone nasa zet ih an hman ruangah tuvekin khuasung inn a kangralnak san a si, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Cuih hleiah khuasung inn pawl an bo ih thilri lakmi an nei, tiin Kawkareik tualsungmi nunau pakhat cun a sim. TV le yike tetta, meisa thilri thawn a pehparmi pawl, solar telin thil mankhung pawl an la ṭheh. Kheng le kho hrekkhat khal an la ih, innsung thilri zate rori ih laksakmi khal an nei. Thuamhnaw tiang an la ih tokham pawl an tisiat. Innsung thilri zianghman lak tlak a um nawn lo, tiah a sim. Tuvekin ralhrang in tualsungmi pawl khuasung kir sal dingin an theihternak san cu ralkhamnak ih hman an duh ruangah a si, tiin KNLA ṭangrual pawlkom Ciaphiu Setcaung ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang pawl cun boruak a him lonak hmun pawl ah tualsungmi raltlan pawl khuasung ah kir sal dingin theihternak an nei ṭheu. Ziangahtile tualsung mipi pawl cu ralkhamnak ih an hman duh ruangah a si ding a zum um. Khuasung ah ralhrang an um ih a him cuang lo. Ziangtik lai caan khalah kah awknak suak thei dinhmun ih um ringring a si. Kawkareik khuapi hleiah Myawaddy Asia lamzin thar le Dawna tlangpar lamzin hlun ah ralhrang in Aungzia operation an fehpi rero ih KNLA ṭangrual pawlkom thawn kah awknak a suah thu thei a si. Myawaddy khuapi ihsin ralhrang bawmtu pawl ra thei lo dingah KNLA lam cun lamzin ah ralhrang pawl an rak kap thu an casuahmi sungah an tarlang. Paletwa peng ah Bangladesh ihsin ra Rakhine miphun pawl umnak tuahsak dingin AA in tualsung mipi pawl theihternak an nei. Chin ramkulh Paletwa peng ah Bangladesh ih um Rakhine mipi pawl umnak tuahsak dingin Arakan Army cun tualsung mipi pawl hnenah hnaṭuan an pek thu theih a si. Paletwa peng Miza khuasung ah Bangladesh ihsin Rakhine miphun minung 1000 hrawng umnak ding tuahsak dingin Arakan Army cun khuakhat ah rawpum 1000 ciar sat dingah an theihter. Bangladesh ih um Rakhine miphun pawl Miza khuasung ih an umnak ding hrangah a si. Khuakhat ah rawpum 1000 ciar in sahter ih khuapi deuh ahcun rawpum 2000 an sahter. Bangladesh ram ihsin Rakhine mipi ziangzat an ra ding ti kan thei lo, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Tuvekin khuatin ih rawpum sat dingin Arakan Army cun April thla ihsin Kalachaung lam ih um tualsung mipi pawl theihternak an nei ih May ni 3 hlan ih ra ap ṭheh dingin an theihter. Paletwa peng sung ih um mipi pawl parah Arakan Army in tuvekin ruah an sahtermi thuhla cu thudik a si, tiin Paletwa peng sung ih um bawmnak lam cangveitu hnenin theih a si. May ni 2 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm bet a si.